Nyoe perjuangan Islam, nyang tapeugah nyoe Islam. Teuma pakon ureuëng-ureuëng nyang meurunoe beuh hana lé geupeugah ata nyan? Ikan nyan tabah hana ipeurunoe bak lé gurée hana ipeurunoe ata nyan. Sabab na gurée uroe nyoe nyang dipeukeuramat nyan, nyan bijéh Padang. Ka ipeukeuramat uroe nyoe lé Aceh, bék lôn kheun na neumita keudroe. Hana merdeka bak jih, nyang na Islam, Islam, Islam ipeugah. Ha, nyang penting Indonesia nyan bék cuméh, NKRI harga mati, Islam nyan keu alat propaganda politik jih supaya dipeugadôh sovereign state of Aceh ikheun. Kedaulatan negara Aceh ni peugadôh. Ha, nyang dimé Islam karena dianggap ureuëng Aceh fanatik buta ngon Islam, fanatik buta ngon agama, fanatik buta ngon tempat-tempat agama. Nyoe keuh nyoe peureulée tapeulih, meunyoe ka gleh fanatik buta nyan ka selesai peukara Aceh. Karena lah persis lagée tapeulih fanatik buta bak teuntara GAM nyang GAM MoU. Ha, budé bajée rojek ikoh, mangkeueng fanatik buta. Ha, watée tatanyong hana peuseuôt, hana jeuet tapeusalah cit, sabab jih hana jipeusapeue. Sami'na wa ata'na, tapi hana ikalon, ati Allah, ati Rasul, wa uli amri minkum. Maka peue tapeubeuet uroe seupôt, maka hana ijak beuet. Jadi, uroe nyoe tetap semangat dan istiqamah, arti jih, geutanyoe memang bangsa yang bersemangat, bangsa yang punya jiwa dan prinsip dalam perjuangan nyoe bék gadôh. Sehingga istiqamah nyoe kan prinsip. Ketika bangsa nyan ka gadôh prinsip, bangsa nyan ka gadôh nilai kebangsaan jih. Meunan ilée, leubeh kureueng tetap semangat, ilôn ka lôn treun, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, pasti na nyang silap, nyang hana lôn sengaja, peu kheueh na teupeh ureuëng droen hana berkenan, nyoe lôn lakée meu'ah, 10 jaroe ateueh ulée, tetap semangat neupeujak aju, nyang jeuet peugah-peugah aju. Nyang penting bék peugah-peugah keu pribadi ureuëng, tanyoe tapeugah tetap tentang kepentingan nasional Aceh, tentang interest of nasional Aceh. Jadi kepentingan pribadi hana that penting. Nyang paling penting kepentingan nasional Aceh demi tapeuseulamat negara, agama teuh, sampai aneuk cucoe teuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Nyang lambong lagée na 10 jaroe ateueh jumala keudroe Teungku Agam Atallah dari kamoe bangsa Aceh. Gét, na sambungan, silakan buka mic, Cik Ru. Gét, Teungku host ka neubri watée keu lôn kan. Ha, terima kasih keu Teungku Agam ka geubri tausiah sikrek dua krek kan. Semoga tanyoe-tanyoe bandum nyang na yub, nyang na ateueh, ha, nyoe beujeuet keu saboh pelajaran nyang terutama bagi lôn sendiri. Nyan, Teungku, kiban seumangat seujarah Aceh nyoe, kan? Uroe ngon malam sabe tatem peugah. Nyan ban, kan? Mana nyang komen kadang-kadang yub, wai lôn cahit bang-bang bék peugah mantong, kan? Na cit nyang peugah lagée nyan, kan? Mandum korban tanyoe. Ha, nyan bék lé tapeugah korban konflik, kan? Mak nek nyan, kan? Ha, nyan tameulakée bak Allah, beuteumeung syeuruga singoh bak Allah. Kareuna toh, gobnyan tameudoa beutôi-beutôi niet geupeujuang nanggroe Aceh beumeurdeka, beuteudong Islam lagée huköm nyang lagée Rasulullah peugah. Nah, maka jih, nyoe hai Teungku meutuwah nyang mubahgia, ureuëng-ureuëng chik lôn, adoe-adoe lôn, adoe-adoe lôn. Ha, maka jih, ka lheueh lôn sampaikan meunoe, geutanyoe tapeugah Aceh Merdeka nyoe le that phala teuh. Ha, saban cit lagée tanyoe Teungku geuseumeubeuet lam dayah, gobnyan geupeugah teuntang ajaran Allah, teumaté geudeh. Ha, nyoe meunoe cit tapeugah Aceh Merdeka nyoe mangat teudong huköm Allah. Nyoe phala rayeuk that. Taprang musoh wan, taprang Pancasila, awak Pancasila taprang. Nyoe phala beurayeuk. Ha, maka jih lôn himbau keupada ureuëng droeneuh neubela ureuëng peugah Aceh Merdeka. Neusom, neubi, ka saban nyoe lagée-lagée Teungku jak seumeubeuet cit lam dayah. Ha, ban. Hana patéh neutanyong bak gurée nyoe. Kareuna menegakkan Aceh Merdeka, menegakkan Islam inan. Huköm Islam, lahé Islam teungoh bila Aceh ka merdeka. Nan deungoe ata Teungku Kasim peugah, dakwah Teungku Kasim ka ubat nan deungoe. Singoh iwoe ureuëng-ureuëng mandum itundok inan. Tanoh aulia inan. Tanoh keuramat lam nanggroe Aceh. Nan deungoe. Nan deungoe ceuramah Teungku Kasim, Teungku meutuwah. Nyan keunan iwoe bak nanggroe Aceh keunan iwoe. Nanggroe Seurambi Meukah, keunan iwoe mandum. Nah, maka jih lôn sampaikan. Ha, ini kan, ana tamong di. Hana lé gobnyan, teumanyong bak geutanyoe mandum. Dia pun peugah. Ureueng Aceh, mandum. Oh. Ah, teurimong lé, hana kuék di. Ah, maka jih pakon tapeugah lam rumoh nyoe teuntang seujarah Aceh Merdeka. Bèk na peugah soe tanggong jaweueb lagèe meunoe. Nyoe kamoe kan meupeugah nyoe kan muboh pakèk nyoe resiko peugah haba nyoe hana meuyue tanggong jaweueb bak ureueng droeneuh. Nah, saban-saban tanyoe tatanggong jaweueb. Oh, lôn meuteucéh ru, ah. Ha, itimba ipoh nyan. Lillahi ta'ala, hana meusalah, karena Allah kan tapeugah teuntang seujarah Aceh Merdeka. Na yue tanggong bak negara? Hana. Maka jih beuna keunan pikeran ureueng droe Teungku. Dan ureueng peujuang nyoe ipat diplomasi, na geujak lakèe pèng ureueng droe dinan? Hana, geupeubuet deungon ikhlaih até geuh. Deumi keu aneuk bansa lam nanggroe Aceh. Bèk biôk-biôk soe tanggong jaweueb. Soe yue? Lagèe Pak Presiden peugah bahwa soe yue? Nyoe ureueng yue nyoe adalah ureueng Aceh. Man sigom Aceh. Maka jih beuneuteupue. Bèk ngon na carông fitnah jak eu ureueng peugah dakwa Aceh Merdeka, ureueng peugah seujarah nyoe yue poh mandum. Ha, nyan ka icuci utak droeneuh buet awak blah di laôt, ka icuci utak buet awak Pancasila. Awak nyan neupoh. Awak nyang ka peugadôh Aceh Merdeka, ipeutamong sistem Pancasila nyan neupoh. Neupoh akai nah, neupoh mental, beureuet inan lagèe ireuet ipoh mental ureueng droe. Nan dong. Nyan neupoh mental awaknyan. Nyan di polisi pungo, teuntara-teuntara pungo. Meunan cit, i kah ka duek lam nanggroe Aceh nyan, aneuk geuh singoh Aceh Merdeka, Aceh rasa ka lindungi ureueng awak peugah Aceh Merdeka. Hai teuntara-teuntara bangai. Maka jih na aneuk neupeugah bak teuntara, na aneuk polisi neupeugah, neutelepon. Awak peugah Aceh Merdeka nyoe ka lindungi. Kah ka keureuja inan kah? Ah, ban. Nyang kaya keumandan ipeungeut keu keulom kah, nyan hék ka prang nyan pane na. Yue jaga peutahanan udeb. Peue ka ipeugah buet Jawa nyan? Ha, jinoe ka ipeugah rumoh-rumoh tiri tu, kana ipeugah si Ani Wota kan? Nyan Teungku Ani keuneuk ipat presiden kiban. Iji hék ya raya pruet keumandan nyan. Maka jih, kayue treun keumandan kayue eu lam ijeuet. Bèk bangai na puléh-puléh bangai duek kantô. Jok udé-udé keu awak Aceh Merdeka. Aneuk-aneuk udé cok ju nyan pèng tanyoe mandum ipeungeut pèng raya Aceh nyan. Ipeungeut mandum. Pakon meunan teuntara-teuntara polisi dum. Bèk ngon na kaya timbak kaya poh bansa dinan. Pakon han ka lé Jawa-Jawa nyang jinan. Peue na pèng kah ka bloe? Pèng rakyat mandum nyang Honda nyang mandum pèng rakyat na. Meunan-meunan hai polisi bangai. Maka jih, peue sumpah nyang ka pakai? Peue sumpah? Nyan sumpah Allah? Tok sumpah Pancasila ka boh. Nyang sumpah Allah nyoe kan, nyoe nyang ka eunteuk teuh merdeka Aceh nyan nyang keuinan. Beuna-beuna na polisi-polisi bangai, ha? Maka jih, nyoe tapeugah haba hana jih-jih Teungku. Bèk yo-yo jipeugah haba, beuteugah jipeugah haba. Ha, meunan cit Teungku, ha? Neutegakkan Islam, neubi aneuk-aneuk miet ileumèe-ileumèe Aceh Merdeka, bèk neubi ileumèe Pancasila inan. Neubi ileumèe-ileumèe, kan? Ha, Islamiyah, kan? Seujarah Aceh Merdeka neuba, bèk neuba seujarah Pancasila. Nyang jeuet-jeuet. Seujarah Aceh neuba, Aceh Merdeka neuba, bèk neuba seujarah Garuda neuba. Nyan pih na Teungku kadang-kadang nyan kan. Ha, pakai tupi itam, pia putéh. Nyang meutunoe lagèe Teungku agam peugah meunoe, peureulèe dayah beuteudong nito. Ureueng jameun, ureueng jameun geuteumeubeuet pakon keuramat. Hana geuharapkan dari nyan, ibi geucok hana ibi, alhamdulillah. Hana meuharap lagèe inoe, jak lieh-lieh punggong ngon punggong-punggong Pancasila, awak-awak Pancasila dum na. Ureueng jameun hana. Meuhai tingkat rayeuk lôn mantong nyoe, kok ilôn pih umu ka leubeh 50. Hana cit. Nah, ban. Na geucok meuteuk taba fitrah geucok. Nah, ban. Hana taba péng, hana geupeugah, hana péng ngon, hana péng ngon teuk lampu, lampu, apa nyot nyan. Hana pih geujak lakée bèk geujak beuet lé. Inoe meunan hana péng ka hana bèk geujak beuet lé. Pane keuramat inoe? Ci neupiké sigoe. Peugah rukon Allah Taala, aci ganyang iko ju titem Jawa. Maka jih neupeugah huköm Allah Taala, neupeutrang Aceh beumeurdeka beuidong huköm Islam. Droe-droeneuh teungoh lam syeuruga keudeh. Bèk neupeubloe ayat Allah, ka? Neupeungeut neuyue poh bansa lom inan. Nah, ban. Kana lagèe teungku peugah ilôn na peulara aneuk yatim. Aneuk yatim neupeulara, neupeutrang aneuk yatim nyan mangat ituri huköm Allah, neupeugah Aceh merdeka, mangat lahé Islam, bèk ikot ata-ata Pancasila blah deh. Peugah mantong ilôn 700 droe peulara aneuk yatim. Kana geupeugah, ha? 700 droe lôn peulara aneuk yatim. Geupeugah, göt ganyang geubi aneuk yatim, geubi bu, peureuet göt that nyan. Tapi seujarah Aceh Merdeka harôh peugah. Mangat teugon huköm Allah bèk geuba huköm Pancasila. Nyang ban teungku, kan? Ha. Nyoe payah tapeutrang mandum bak rakyat Aceh, payah tapeutrang. Bak-bak teungku nyang na dayah sipat dua pat payah tapeutrang. Mangat geuteupeue. Bèk meutukui-tukui teuji, iba-iba nyan na iba seng nyan alah. Moto, ibi moto lagèe hana tong geuh moto pih. Ka lheueh punggong-punggong, punggong-punggong Jawa ideh nyan. Peungeut bansa jak keudeh lom Jawa. Keudeh, ya bak watèe nyang meurumpok nyan. Mangat ibi tuyue tuléh lom inan. Iji bèk meunan. Maka jih, teungku-teungku lôn meutuwah, neusada neubuka ngatré kan, neutegakkan huköm Allah, neutegakkan Aceh nyang beumeurdeka, beuteudong huköm Allah inan, beulagèe indatu-indatu tanyoe, ulama-ulama awai, beukeuramat keulayi. Nyan neugui kan, na neugui meulaboh. Geureja ipeugah nyan. Nyang peugah keu lôn hai na awai deh. Keu lôn nyang peugah. Nyan inan tanoh ulia keuramat ureueng ideh. Keuramat ideh keuramat. Nyan tanoh keuramat lé ideh panco ideh, Labuhan Haji hôi. Nyan inan idong-idong gereja ka 50 persen ipeugah ata-ata awai. Nyan ipoh. Nyan ipoh. Ipeugöt sistem-sistem Yahudi inan kan, berpolitik di inan. Awai meucah harta ipeugöt ijih Islam. Hana nyan ibu-ibu. Waduh, nyoe bai ibu-ibu peugah nyoe boh-boh deh. Hana soe peugah seujarah Aceh Merdeka ka ipeutamong ata Pancasila. Maka jih neujak jok beuet keudeh Labuhan Haji hana keuramat ureueng lé. Hana keuramat teungku meutuwah. Pakon? Kareuna tanyoe nyoe hana taceugah keumungkaran lam bumoe Aceh. Ha, neuicok bak tanoh keuramat ideh nyan. Ha, Labuhan Haji nyan keuramat ureueng jai that malém, Abu Kuta na malém geuh. Abu Tumin na malém. Inan malém ureueng nyan. Bèk salah droeneuh. Nyoe beuneuteupeu, beuneuteupeu, beumeukiran, neujak kan neurawot, neucit, neupeudeh moto, neurawot mandum. Neu. Peue deungoe teuh. Maka jih soe cegah lawét nyoe, soe nyang na cegah nyan, peue nyang ka taboh inan. Nyang ka taboh, nyang ka tapeuduek bak rumoh putéh nyan. Maka jih nyoe harôh tasadari teungku meutuwah, banmandum ureueng Aceh nyoe harôh neuakui, nyoe neupatéh han neupatéh nyan bak droe teuh maséng-maséng. Aneuk geutanyoe singoh nyang rasakan ka nyang leubeh that peudeh. Tanyoe singoh ka hana tacegah nyan lam nuraka geupeuloh Allah Taala, beuneupatéh. Lôn patéh teungku jroh that-that. Nyan ban. Nyan inan na saudari, man soe jak beudôh inoe soe nyang na teugak ya iboh-boh nyan. Keu merek meutai iboh. Merek Pancasila nyang teugak hana. Ureuëng awai ngon peudeueng geulét Beulanda nyan. Geulét mandum ngon peudeueng. Yoi mandum. Maka jih, nyoe harôh neusadari ureuëng droeneuh mandum Teungku meutuah. Kon lôn nyang peugah nyoe, uma Cék Ro geupané geupeugah lagée nyan. Geupeugah mantong. Inoe tapeugah, sambil tapeugah tapeubuet. Lagée ureuëng luwa nanggroe, neupeugah awak droeneuh, gobnyan geupeugah-peugah mantong geupeubuet, neujak tajak teuk lam gampông tawoe mandum soe peubuet deh bak kantô PBB. Ci utanyong bak droeneuh, bék bangai puke, bék oto dok pungo pike. Geuwoe ureuëng nyoe u nanggroe ka, meuteue ureuëng nyoe ci han jiyue nyan buet-buet awak kape-kape beulah deh laôt nyan. Ipoh ureuëng nyoe. Soe nyang tuntut ideh? Ureuëng nyoe. Soe tuntut nyang di Pulau Mati? Na neupike utak keunan lôn. Ci neupike nyan. Maka jih, tée peugah haba yue woe keunoe. Itanyoe saban-saban. Ata brat tadi jih ka lheueh peugah Teungku Ani, Teungku Agam ata Allah, ha? Saban-saban tadi jih ata geuh biôk sapo. Demi teugak Huköm Islam merdeka Aceh. Bék na cara ngon uma droeneuh peugah luwa nanggroe duek mangat. Man neujak droeneuh luwa nanggroe inoe. Ci na jeuet neuh. Nyang meurumpok nyan kadang-kadang meuteupat teuk peusawat dan. Maka jih nyoe tabagi tugaih tanyoe maséng-maséng biôh tepat, supaya lagée Teungku Hoi peugah tanggai 27 buleuen 11, neuba spidol, neucurek, neupeutu cit. Neupoto, neukirém, neuviralkan nyan. Nyan na faedah. Bék neukira hana faedah droeneuh. Hana fungsi ya peugah. Oh, neupeubuet, neupeubuet ju. Neulak ju teupeundu. Nyang bék turu soe droeneuh. Ha, peue na masalah? Meugaji. Maka jih hai Teungku meutuwah nyang berbahagia, teuntra polisi, neulindungi ureuëng peugah Aceh Merdeka, kareuna teuh ureuëng nyoe saban lagée peubuet aneuk miet droeneuh mangat teudong huköm Islam. Bék neupajoh 5 juta gaji kan ya poh aneuk-aneuk bansa peugah masalah sejarah Aceh. Jawa cit yue poh yue masa Soeharto ka peue yue poh, yue peugadôh nyan. Bék deungoe jih nyang Aceh Merdeka. Droeneuh jok polisi aneuk neujak hareukat nyan kan, yue poh lom. Mangka cukôp bangai. Maka jih. Mantap. Watée neukheun cukôp bangai kan nyan lam até tamong, lam utak, salah-salah kan seutroe. Lanjut, Cik Ro. Payah tapeugah meunan.